Ashe oleng lelo pookin oing'orita Sidai TV te kuna saai endama ntarikini duo taata 20 olapa le isiet telaari loo 2021 oltipilit le Jumaa naa kuna nkoroki olomon le saa 7 endama kaji Samson Ole Simpiri. Ore toolomon likincho enkiroshi te kuna saai endama nelimu ilomon nchere eitodolu ajo etasapuk oloirerio oipirta emponaroto oorkitarrini enaa empikata oorkitarrini toosipitalini naapaasha e atua nkishu. Ore tena wiki ake tenkiterunoto apa ena wiki neetae apa oloirerio oing'ua emurua e Marti ejitoi apa metii dispensary enaa sipitali e Marti irkitarrini katukul neishiakino nepuo aponaa serkali e kaunti enkare Narok eimu orgavanai Samuel Ole Tunai tenebo ministry naitasheki imbaa ebiotisho teina serkali e kaunti erikoo orministai Morgan Ole Siloma. Ore tina rishata ake nelimu ilomon nchere ekitodolu ajo ore mbaa pookin tenakata naa kitanyamalita oleng irparakuo naa tenkaraki embaata orkitarri obo otii sipitali oonkorkorri toloontoluo le kaunti enkare Narok. Eitodolu naa ajo ore ebaiki ake ninye ena rishata nemeeta eretoto nanoto hoo nemetaa negira aikilikuan serkali meing'oru eretoto naishori lelo parakuo loloontoluo le kaunti enkare Narok. Ore ilo kilikuai netabaikia emisa olomon e Sidai TV neikilikuanita serkali e kaunti narikito orgavanai Ole Tunai meing'urakini ninche orkitarri olo aretoki orkitarri obo ootae laa ninye ake obakita iltung'anak oolus 500 oomanya ina murua oonkorkorri toloontoluo le kaunti enkare Narok. Ore te kulie omon ake oing'ua lubot napaasha nikipuo kaunti e Samburu naa kenyamalita oleng iltung'anak oomanya orkerenket le Marlal naa tenkaraki oloirerio otasapuka tenebo takataka naanang'ari tiatua ilo kerenket. Etolimutuo ajo ore irkardasini tenebo okulie masaa olekunot oomasaa nemekure easishoreki neiputa ilo kerenket naa tenkaraki nemeibala ewueji nenang'akini oloirerio teina serkali ashu teilo kerenket le Marlal te kaunti e Samburu. Ilomon kulo ootisiputua enchoto orparakuo teina kop ejito keyieu naa kepuoi aibooyo batisho natii biotisho e tung'ani tenebo biotisho oonchoo naamanita ilo kerenket le Marlal. Ore te kulie omon ake neyioloi ajo ore enkolong e taata ontarikini 20 olapa le isiet telaari loo 2021 naa oltipilit orreshitoi kotini e appeal erikoo oljaji laa ninye president leina kotini e appeal oji enkarna Daniel Musinga meitaini eutaroto nabayie tenkaraki ilo kerreti le BBI. Ore ilo kerreti le BBI netang'asaki apa anang'aa te kotini e Milimani lapaitin ora okuni ootulusoitie erikoo oljaji yioloti enaa Professor Joel Ngugi laa ninye apa otanang'ayie ilo kesi tedukuya iljaji oora 5 ejitoi apa eitu esujaa irekei oonarikino te katiba enkop e Kenya. Eitodolu ajo ore tina rishata netejo apa keyieu ninye naa kesitaari enkopisi pookin naba enaa enaterretena ilo kerreti le BBI amu eimunyeki enkoitoi neme ene sheria. Taata erreshitoi enkitanapata nabayie hoo neloito dukuya tena rishata enkinining'oto oombaa pookin naipirta orkerreti le BBI. Ashe oleng telelo pooki oing'orita Sidai TV te kuna saai endama intoki atum kulie orroki olomon tenebo mbaa naasa tendama tonkoroki olomon e saa 10 enteipa kaji Samson Ole Simpiri.